¡Golazo! ¡Gol! Ele voltou, não tô me pedindo nada. Voltou, joga na pileta. Falta, tá? Vai, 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 Pita! Boa, Pita! Vai! Olha as costas! Vamos! Vamos, Marcos! Vai tocar, Matheus! Vai tocar! Sai daí! Sai daí! Vai, Vitinho! Vai empurrando, que bonita! Olha, gol, Davi! Vamos! Vai, vai, vamos! Passe, é passe! Não, não, não! Bora, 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 briga! Briga, briga! Respira, respira. Vai! Vamos! Vai, Miguelzinho, vai embora, Miguel! Vem embora! Boa! a gente esquecer a bola. Tem que parar de olhar a bola. Sai, sai, sai. Calma.